Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte slime yapacağız. Malzemelerimiz 4 marka sıvı yapıştırıcı, borakslı su de normal su. Ama normalden çok az dökeceğiz. Hadi o zaman yapıştırmayı dökelim. Evet arkadaşlar, gerçekten içinden çok tutkal çıktı. Ben bu kadar çıkacağını tahmin etmiyordum. Hadi o zaman şu an normal suyumuzu dökelim. Tamam. Şimdi karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi borakslı su döküyoruz. Tamam. Toparlamaya başladı. Evet arkadaşlar, çok toparlamaya başladı. Evet arkadaşlar, benim aklıma sim dökmek geldi. Mavi. Evet arkadaşlar, şimdi simimizi döküyoruz. Bu kadarcık döktüm. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi biz buraları toparlayıp biraz elde oynayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi elde oynuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi elde oynuyoruz. Çok güzel oldu. Kameradan biraz daha siyah gibi gözüküyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Ama beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.